L'attenzione Luca Eh, non si accende C'era già lei? Puoi mettere? Non so, ma l'aspetta è la vera Si sta accendendo Si sta accendendo No, si, l'aspetta Si, quello si accende La microcamera proprio Dimmi quando si accende Si, è come che non vorrei avviciarlo, cominciò a sentire caldo ragazzi Direi che prendi la mano Ancesa Ciao Ma basta tenerla da fuori Da fuori Si, si sta già confiando Si, si sta già confiando Oh, la fiamma Allora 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 Tutto Tutto Mettete il vino Dai, dai E adesso Prego Quanto l'aria è calda? Vado giù Vado giù Quesso Vado giù Per via Anche Quasi Ah, sta cominciando a funzionare bene Ah, che bello Lasciamo Lasciamo Ragazzi, siete pronti? Vai, vai, vai No, tienila, va su da sola, tienila No, va su da sola, non devi spingerti No, lì, di là Che bella E' che bella E' che bella dolata E' che bella E' che bella